Майрамани лагьана: РикӀ ацӀурнал хишда за Реббидиз. Руьгь шад я зи Хиласийир Аллагьдал. Вичин табий лукӀ акурдал цаварай, гила вири несилра зи бахтунин тариф гьатда. Къудрат авайда шафакъат авуна заз багъиш. Пак я тӀвар адан. Гьар девирда ада вичин регьимдик вичихъай кичӀебур кутазва. Ада вичин къуват авай гъилелди лавгъа рикӀер авай ксар чукурна. Гьукум гвайбур тахтунилай гадарна, усал тирбур ада виниз хкажна. Авачирдаз гана ада мал-девлет, девлет авайбур туна гъилер ичӀи яз. Ада фейи чӀавара чи бубайриз, Ибрагьимаз ва гьакӀ адан веледриз эбеди яз гуда лугьуз хиве кьур регьим рикӀел хвена, вичин къуллугъда акъвазнавай Исраилдиз куьмекна. Элисабатан кӀвале пуд варз кьван акъудайдалай кьулухъ, Майрам элкъвена вичин кӀвализ хъфена.